empieza a estar más fresquito. Uy, acérquense más a la fogata nomás. Ya se siente el frío de la noche. Creo que llegó ese momento de la noche en el que contamos historias. Ok, bueno, pero sí. Ya llegó esa hora de la noche en la que salen los búhos a cazar. Y quizás otras cosas. Otras cosas pueden salir por ahí a cazar también. No solo búhos. También se escuchan los grillos. Así que creo que es la hora ideal para contar historias. Historias que pueden pasar incluso en lugares como estos. De hecho, es más probable que pasen aquí, cerca de los árboles, en la oscuridad. No, guarda esa guitarra. No, ya pasó la hora de tocar canciones. Ya entendimos que puedes tocar Wonderwall y Lamento Boliviano. No la queremos escuchar mal. Ahora vamos a contar historias de miedo. Así que sí, póngase cómodos. Creo que vamos a comenzar. Estas son historias que han pasado de generación en generación. Historias que ocurren en lugares como estos, en bosques desolados, en zonas más rurales, que parecen tranquilas, pero pueden ser hasta el mismo infierno. Comencemos con una historia que podría ser bastante aterradora. Hablemos de El Silbón. Ahora les parece gracioso, pero si llegan a escuchar un silbido de noche, estoy segura que no. Cuenta la leyenda que un joven muy mimado quería comer vísceras de venado. Entonces le pidió a su padre que saliera a cazarlo. Viendo que su padre se demoraba mucho tiempo, este niño estaba acostumbrado a recibirlo todo. Estaba teniendo mucha impaciencia, así que salió a buscarlo. Cuando vio que su padre venía con las manos vacías, le dio una rabia incontrolable y asesinó a su propio padre, sacándole las vísceras y llevándoselas a su madre para que se las sirviera y cocinara. Su madre se dio cuenta de que algo estaba mal y empezó a regañar al niño. El niño, de nuevo con furia, se abalanzó sobre su propia madre y también la asesinó. Su madre, antes de morir, lo maldijo en el nombre de Dios a vagar por los llanos eternamente. Ese sería el origen del silbón, que se dice que vaga por ahí con un costal al hombro, con los huesos de su propia madre y padre. Vaga por ahí y silba. Dice que si lo escuchas cerca, estás a salvo, porque él está lejos. Pero si lo escuchas lejos, si escuchas su silbido, significa que él está cerca y quizás se abalance contra ti también. Buena historia. Espero que no lo topemos con él o que no lo escuchemos. Hablando de escuchar, tengo otra historia. En esta son muchos los testigos que han escuchado el ruido que hace
la forma que toman los brujos para viajar a lugares distantes. Se dice que tiene la forma de una cabeza, de un brujo o bruja, con alas de murciélago. Suena un poco ridículo, no, la verdad me daría miedo ver uno. Se dice que vuelan y hacen su ruido característico. Tue, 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 tue. En la noche. Se dice que si lo puedes sentir arriba de tu casa, significa que algo malo podría suceder, así como que alguien caiga enfermo o incluso la muerte de alguien. Se dice que si quieres ahuyentarlo de tu hogar, debes echar sal a la chimenea, al fuego. Lamentablemente ahora muy pocas casas tienen chimenea, así que no estamos muy atrás. Hay historias de gente que dice que viendo que el tuetue no se va, le pueden ofrecer tomar once o tomar el desayuno. Le pueden ofrecer incluso azúcar o sal, y que al día siguiente se les aparece algún viejo o vieja pidiéndoles lo que le habían ofrecido. Entonces, bueno, tampoco espero escuchar ningún tuetue o chonchón cerca de nosotros. Acabo de recordar la más clásica de todas, la infaltable Llorona. Muchos son los que la han oído, han escuchado sus gritos y llantos de dolor vagando por ahí, no importa donde sea, en el campo o ciudad la pueden escuchar llorando por sus hijos que ella misma asesinó. Hay muchas versiones de la historia. Se dice que era una mujer a la que su esposo le fue infiel y en un ataque de ira ahogó a sus hijos y después se suicidó. Aunque quién sabe, también se dice que era una indígena con un esposo que era un conquistador y que no la quiso llevar con ella y que por eso mató a sus hijos. El origen es incierto, pero son muchos las que la pueden escuchar o incluso ver con su vestido blanco y con su velo, vagando en busca de sus hijos. ¿Cómo te sientes? ¿Asustado? ¿O todavía no? Me queda también otra historia que realmente me da mucho miedo. Recuerdo que cuando me la contaban de pequeña, era como lo peor. Estoy pensando ahora en el Trauco. El Trauco es un enano. No un enano, en verdad. Se habla de hombrecillo. Un hombrecillo de más o menos entre 80 a 90 centímetros de altura. Que está bien feo. Se le describe como feo, deforme casi. Sin pies de hecho. Y que siempre lleva consigo un hacha de piedra. Este duendecillo, como se le podría decir, resulta que tiene unos ojos encantadores, por decirlo así, y es muy seductor. Ahora te cuento por qué. Se dice que cuando pone sus ojos en una joven, va a esperar el momento correcto en el que no haya nadie y en el que ande sola por el bosque para abalanzársele. Bueno, va a esperar escondido y en el momento en el que vea a la chica sola, va a tocar con su hacha 3 veces en un árbol para llamar la atención de la chica y que ésta entre en un estado de alerta. Cuando la chica se encuentre un poquito asustada por el sonido,
se le va a acercar por detrás y le va a tirar su aliento, lo que la va a llevar a un sueño profundo en el que el Trauco se aparece como un galán, un hombre hermoso y muy seductor, para que así, mientras ella puede ver toda esta fantasía, el Trauco se aproveche de ella. Luego de esto, la mujer no va a recordar nada y a los 9 meses van a ser un bebé hijo del Trauco. Así que, bueno, las chicas tienen que tener cuidado, pero los chicos tampoco se salvan. Se dice que cuando el Trauco se encuentra con un hombre, va a aparecerle y le va a empezar a retorcer el cuello y así como las extremidades para que pueda tener una forma desfigurada como la de él. Así que yo no iría sobre el bosque. Creo que esas son algunas de las leyendas que recuerdo ahora mismo. De todas formas ya está haciendo un poquito frío. A lo mejor ya deberíamos dormir. Yo creo que sí, aunque no sé si pueda. Ya bueno, otra vez sí, si igual dormimos cerca. Las carpas están cerca, así que da lo mismo. Bueno, si les llega a dar miedo, no se olviden de que tienen a su amiga de siempre y a su amiga del alma, Conchi, tu ASMR. Así que si sienten miedo, yo no sé, a lo mejor pueda ir a tirarle sal al fantasma a ver si se da hambre. Así que esperemos amanecer todo frío a la mañana siguiente, ¿ok? Y que no nos lleve ningún espectro